Manitahlah. Hei. Dimuliakan Tuan maupun yang Asrafil lah. Samo-samo. Iyolah. Kesungguhan nan manantun sabalum dengan sampaikan kabake Tuan, dek Tuan selaku nan gadang, ambo selaku nan kacik. Lah jumah itu Kapado Allah. Tuan. Kapado Allah. Manyambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, rundiangan sajo nan tibokan kabake Tuan. Apolah nan jadi rundiangan malin ka adapan Tuan tu kini, maagak di hari nan dahulu, niniak mamak nan basuko, di janji nan bakarek, di padan nan baukua. Iyolah. Lai di janji nan bakarek, di padan nan baukua, ka lauik pincangan lapeh, ka bukik kudo dilajang, ka rantau surek dilayangkan. Iyolah. Pun baatonyo lai kini rasonyo maagak di hari nan bapatang tu rasonyo. Ingek di harinyo, dinanti-nanti harinyo, mako tibolah hari baiak katiko yang elok. Bana. Baa di hari nan badiri, katiko nan elok. Kami yang datang dari jorong Kampuang Pulai, lah manampuah jorong Ambacang, dari niniak jo mamaknyo, sarato upa jo bisan, buek arek sati nan taguah, lah duduak di tangah rumah. Bana. Jikok dibilang makan jo minum, alah salamaik samparono. Iyolah. Pun baatonyo lai kini rasonyo, lamo duduak panek ko tibo, lamo tagak panek ko datang. Sabalun nan manantun, nan maurak selo, nan main langkah, bagi kami tantu mupakaik, tingga Tuan tantu jo rundiangan, sakian rundiangan di anta, nan tasampai kabake Tuan. Sampai Malin Musu. Dibilanganlah, Tuan. Kumbali pondiang kabake Malin Musu. Bagus, Tuan. Manyo Malin Musu. Baik. Sambah manyambah dipulangkan kapado Allah, salawat jo salam dipohonkan kapado Nabi. Indak diatok dibilang gala, ka patok pambilang gala, salam lalu pado nan rapek, buah pondiang ambo kumbalikan kabake Malin. Artinyo, nan ka manjadi pondiang di Malin kabake ambo maagak di hari sari nangko, hari elok kutiko baiak niaik sampai kaua salamaik. Puji taunjuak ka nan satu, sabab baa dek baitu, nan dinanti nan lah datang, nan dicinto nan lah tibo, lah tibo di laman tanggo. Janjang talangkai alah batingkek, bandua tabantang lah batapiak, lah lalu ka ruang tangah, basalam bajawek tangan, tando barasiah lai jo bati. Pun baato hanyo kini dibilang makan jo minum, iyo alah salamaik samparono. Lungga bua dek basintak, tangga kabek dek baungkai, lamo duduak panek ko tibo, lamo tagak paniang ko datang, injan basuo sarupo ino. Mintak dilapeh kami jo ati nan suci, jo muluik nan manih, di silang nan bapangka, ateh karajo banam pokok, kan mangko bana lalunyo Malin? Sabananyo, Tuan. Artinyo, sapanjang pondiang Malin nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Tapi sungguah pun nan baitu, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo. Ambo ambiak kato baiyo, mananti Malin. Sampai, Tuan. Sampai. Artinyo, sapanjang rundiangan Malin tabebak ka tangah, tatumbuak ka diri, Tuan. Begitu nan baco, bana sampai, paham, syukur. Iyolah. Tapi sungguah nan manantun, nan bana kato baiyo, nan rajo. Di sini di ma Malin? Basaba Malin.